Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 21. No kayat mo anaragsak ka, kasyam dagiti na panglaw, basol ti mangiruruman kadakwada. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mapanak iti balay ti amigak, si kanti makamo ditoy. Wan, senyora? Kita saan mo nga ipalubos nga umasidag iti gate, dagiti mamirmiraot, di tabalasiw, ti kalsada. No anya ngamin ti papananda di taksidag ti gate. Ejay ngamin, ti pangikabkabilam kadagiti basura tayo. Mapandakal-kalkalan dagiti basura. Alaan da dagiti papel, bote, kan plastik. Sige, paritak to idang agkalkal iti basura. Oray ko man no alaan da nga rod amin ang basura. Ibati da matidaduma, di da kayat. Iso nga rod, asan mo ida palubusan nga agkalkal iti basura? Matungpal, senyora. Saan ka pumampanaw dito'y balay Tainak manen agpidot iti basura. Umayak kumamet. Tainak mat agpidot, nanang. Saan anak ko? Tamangan no agtudo. Kumaro manen ti uyak mo. Nangina ti agas kan pagpadoktor. Isupay kumaat ti mapidot ko. Nangingina ti agas ngam ti bayad ti mapidot mo. Agyan kalaangan dito'y balay. Tamakatudtudo manan. Sige nga rod, nanang. Agbati ak dito'y balay. Alain nak nga rodan. Amangan no nakaunan ni Nana Emi, kat basit tumanan ti mapidot ko. Ada ka pa'y maggayam dito'y Nana Emi. Kunak no nakaadayukan ang nagpidot iti bote, plastik kanda dumapay. Ay, nasakit nga minti tiyan ko itay. Iso analadaw ak arimwar. Ada ka din napidot mo. Nabiitak pa'y arimwar, Nana. Ay, napan ka din iti sango ti dakkel abalay. Iparit da mo ti basura ijay. Basura lang nga rodan, iparit da pa'y laeng. Binugkawan da kakadimat ijay. Ay wala. Mangrugiak pa'y laeng amang sukain iti basura. Gamada ng bugkaw kanyak anak ka ipron. Saan mat anak ka ipron dyan ng bugkaw kanyak idi? Jay akin balay a babae. Ada nakadamagak ang mata pobre ka no day jay adunya. Mabisina kun. Ngamawan pa'y mat ni nanang. Ay, awan nga ta tinapidot na basura. Isungawan pa'y nalako na. Ay, inak man di taigid ti kalsada. Ha? Adda nakasako ijay ruar ti gate iti dakklabalay. Ay, umasidagak. Takita ak no adda mabalin ko nga alaan nga ilako. Mangalak iti sako. Tamapanak di ta gate. Marta, tulungan nakman ta kayat ko tagpasyar iti minuyungan. Idurin ko ka diti wheelchair, iti aglawlaw ti minuyungan, sir. Tulungan nakla nga rumwar. Tatay ta nga minruwangan kat nangat ngatong ti semento di tarwar. Sige, sir. Kadwaan kayo amang ibaba iti wheelchair di tarwangan. Agyaman nak. Nulakit di may baba ti wheelchair ko, makamuakton. Kabaalak tag wheelchair asisyak. Ala nga rod, senyor. Kat no maibabak ti wheelchair yaw, umunagak patlaang, ta ituloy ko ti trabaho. Napanan ngamin manan ni Aida. Ijay ka no ayan ti amiga da senyor. Napandaman nga tan nakimadyong. Nagpatig kat day tan amadyong. Baba ni tinagbabaatan ti landok ti gate. Makitak ti ubing iti ruar. Anya nga tatir aramidan na dita. Umasidigak ta lukatak ti gate. Magawat ko mat ti paglukatan. Ha? Adda tinauyong aga po iti unag. Anya ti ko na mo, Bing?
Nauyong tanday ti unag? Kuwa, kunada mat ako milaw kano ti adda iti unag. Kilawon na ka di apo. Saanak ngagkilkilaw iti tao. Anya tira aramidam ka iti basura. Alaak dagiti plastik kan bote apo. Mabisinak nga minan. Ne, anya ko mati koneksyon ti bisin mo ka iti bote kan plastik. Saan yung amo? Malako dagitoy apo. Kit no malakok, adda igatang ko iti kanak. Apay, awan ka diti tadakkel mo. Apay, adi da kapakanan. Awan ti amak, sir. Nanang kulaan. Ngam napan mat nagbirok iti basura. Awan pa'y siguro napidot na. Isu asaan pa'y anagawid. Isu ako na, mandi ka pa'y nangan, kasta ka de. Un apo. Apo. Awan ka diti sobrayo amakan. Mala, umunag ka diti balay ko. Adda obi nga pinastrak yaw, senyor? Isopay ti mangidordoro ni ti wheelchair yaw. Apay, nagmulagat ka. Anda ka di parikot? Makapungtot lakid din ni senyora no sumangpat kat makita na, senyor. Inkakit di mangirwari ti makan, tapakanam ti ubing. Anya? Pakanak day nga ubeng, senyor. Apay, akas nagkitakit ka. Pakanam kunak, tamabisin. Wan, senyor. Mangirwarak nga rod iti makan. Agsubyakin ton madamdama. Anda basit kita kiji kwartok. Hoy, ubeng. Apay ngay may kaditi balay dagiti amok. Si kapay ser-serbiak. Nagado ti trabaho. Adyak pa'y nalpas. Ha? Servidora ka, nana? Ay na, nagimas dagiti inted mo amakan. Saan ko pa'y nga amo tinagan dagito'y amakan? Servidora aklaan ka dagiti amok. Ngam saan kan ka? Ada ka di ibayad mo, iti panang serbik kan ka. Ha? Ibayad? Mabaybayadan ang kagayam, nana. Kasanungay, awan mati ibayad ko kan ka. Ibaw naklangan, kalpasan ti pandangan ko, nana. At niya nga tangag paiso ti ipatrabaho kan ka aya. Inton malpasak ang mga nana. Saan pa'y nga ita? Ala, agawaam nga ruti mangan. Tamang panunutak no anya ti ipatrabaho kan ka. Saan ka ka din, amabisin? Saan na po? Agyamanak kunada ako milaw kano ti adda dito'y unag ti inaladan nyo. Ngam nasingpat kayo mat, apo. Rabak dala siguro, ti kunada ako milaw, parok. Daayam at agkilaw dito'y. Sino nga tati kunada ako milaw, apo? Adda ka di sa bali pa'y akabalayo dito'y? Adda, ti asawak ani Aida, ngam awan pa'y. Adda na panan na. Isu ka diti ko na itay jay bakit nga agungat no sumangpat? Saan kang agdanag? Tano agungat, anawaag. Ay, aguray ka man gayam, apo. Apay nga adda pilit ti tugawan nyo. Adda mat sa kayo. Wheelchair da ito'y barok. Adda ngagpasusakak ngam sa anak ang makapagna. Ha? Saan kayo ang makapagna? Apay! Sino day nga ubing? Apa pinastrak mo dito balay? Ni senyor tinang pastrag, senyora. Imbilin na asaan ko pa'y kano aparwaray. Anya tinaknakan day taahwan. Tanang pastrakit din iti gabat dito'y balay. Apo, gabat? Saan na gabat tinagan ko? Siyak ni Bong. Saan ko adamdamagan tinagan mo? Pumanaw ka dito'y. Ha? Sika nga tatikon kunada dita kalsada, ngagkilkilaw dito'y inaladan nyo? Anya ngagkilkilaw? Marta,
Papanawam da ito nga ubing. Napnapanam ka di. Madanaganak edi sumangputak tawan ka. Ne, anya day taawit mo. Naimas amakan. Ngam, saan kong amo tinagan na? Nangalaam. Kasanong amom amakan, no saan mo met nga amo tinagan na. Impakanda kanyak ijay dakkel abalay, nanang. Ay, di ka maawatan anak ko. Sa dino adakkel abalay. Kasano a pinakanda ka ako nam? Idi mabisinak. Mapanak ko maagpidot iti buti kan plastik, ijay basura iti ruwarti gate. Rimwarti lakay ang nakalugan iti wheelchair. Pinastrak nak. Anya? Imposible. Kasano ang naka-wheelchair? Saan ka nung amin ang makapag na? Kasta ka di? Una nang. No kasta. Naka-wheelchair gapo iti pan naka-aksidente na. Ha? Saan nasigod a pilay? Day tamot ti ammo kanak ko. Ngam nadamag ko ang na-aksidente ka no. Sumagmamanon abulan tinapalabas. Anyaya tinaknakan mo, tapinastrak mo dito'y balay dayjay nga ubing. Di mo kadyaan mo, aya. Apinarsuamat ti Diyos dang iti marigrigat. Ngam dumada kada tayo. Asino ka kadi? Hindi saan tapay nga agasawa. Saan ka di marigrigat ka man? Ngam saan akas kada kichay? Asaan da mga naawan basura? Ngam tao damat. Ninto pa'y Apo Jesus kat kinaykayat na tinayanak iti kulloong. Idinto tano kinayat na kat iti dakkel wano palasyo ko ma tinakayanakan na. Juan? Pudno matikunak. Baknang ta, ngam saan ta anaparaburan iti anak. Numadanon ti panangipulang ta iti biyagta. Saan ta may tugot da ita kinabaknang. Kasanon, no damagen to ti Apo, no adda tinulungam. Oh, adda ka di may bagam? Itaman pa, saan kayo arimwar, senyora? Marta, adaman damagagkan ka. Iti unos ti panagbiag mo. Adda ka din tinulungam a tao. Ha? Tinulungan? Anyangay ko mati maitulong ko. No ar-arigan. Kat kurang pa'y apara iti pamilyak ti sweldok, senyora. Ngam siyak. Mapmapanlaang iti madyong ti kwartak. Anya ti kunayo, senyora? Jay, pinastrak ni Juan nga ubing. Tinangsilaw iti nakulaapan na panunot ko, Marta. Ha? Anya ti kayat yung asawan, senyora? Ay, saan kayo ang maawatan? Agbibiyagak ananamay dito'y lubong. Kasano, no inton madanon ti isasaklang tayo kani Apo Diyos. Kat makitak amapan ti ubing, iti sidong ti Apo. Idinto ta siyak, kat mapan iti sidong ti demonyo. Ay, urayak lagkin tayo iti imbagayaw, senyora! Apay nga ano si isen ka, Aida. Kupanuti ka, di kag pakaturong. Sino niya ubing nga pinastrak mo dito'y balay, Juan? Apay, anya ko matiplanom nga ramidan. Nakaamirisak gapo iti imbagam. Kabutan ko ti mapan iti impyerno. Anya ti aramidam, tapno makatulong ka kanang iti awanan gasat at tao. Gapo iti imbagam asaan tamot lama itugot ti kinabaknang ta. Apay no kasauta ti inaday dyan nga ubing. Ta ampunen ta, tapno matulungan ta. Ampunen? Imbaga, no kayat ti akin anak nga ipaampun na ti anak na. Ayan nga tayo ti balay tinasao nga ubing. Impakada na nga umay kano inton bigat. Taalaan na nagiti plastik ken bote ni terwarti gate. Imbag tay may kamanen ubing. Ha? Iparit yu ka di nga ala akti basura yu a plastik kan bote, Apo? Saan? Ngem, mabalin ka di nga ingkaayaban ti inam ditoy, barok?
Ha? Apay ka di apo? Ang mga nunapan iti adayo ang nagpidot iti basura. Ingkayaban, bareng no saan pa'y anak adayo. Sige nga rod apo, padasak akitaan no saan pa'y anak adayo. Kartingam, agsubli kayo dito'y apaman na masarakam. Una po, inak nga roden. Apay ka di api na ayabandak, apo. Adda ka di basol ti anak ko. Awan basol ti anak mo. Kaya't kalaang nga alukuyan. Nga ipaampun mon kada kami ti anak mo. Tapno maikan mi iti naranyak a masakbayan. Ipaampun ko na yung madam. Saan, apo? No ipaampun ko, kaya't naasawan nga awanan ti karbengak iti anak ko. Ta anak yu nga rudan. Nataengan kamin kani Juan. Awan ngamin pangipatawidan mi iti sanikwami. No adaptaran mi ti anak mo. Addan to karbengan na amang tawid iti sanikwami. Nga mabalin yung matlat na tulungan. Nga uray saan yung nga adaptaran, madam. Tapno saan kayong arudan nga agpidpidot iti basura? Awisan kayo ang makipagyan ditoy. Uray agbalin kan akatulungan ni Marta. Ha? Agyan kami dito'y balayo, madam? Wen, swelduan kamat. Kaasi nga minti anak mo, nga agpidpidot mo't iti basura, akasken ka. Agyaman kami, takinid daw mo iti amom at tulungan na kami amaadaan iti bukod a balay. Jak impagarup ang makasarak ti anak ko iti makatulong kada tayo na. Imbes nga ipatawid na ti sanikwana iti anak ko, iburay mi kada kayo akakadwami ang marigrigat. Ay, nukasta ko maamin a babaknang. Awan ko mati marigrigat. Agpapada tayo a pinarso ati apo. Ay ngam, adadaduma bumakbak nang gaputagun gundawayan dati marigrigat. Imbagket di ata imparanod dati kinabak ng dakada tayo, nana. Awisan ta amin akakadwata. Tain tayo agyaman kadakwada. Onya, saan ka di ang isang sangayan aragsak ti mariknam? No anda tao ang maparagsak mo, mabanti tulong nga impaay mo. Siraragsak namin ngay may nagyamang. Pudnot ako nam, Juan. Uray mga bakak iti madyong. Saan akastoy aragsak ti marikriknak? Ngam sa baligayam, no tumulong ka kadagiti marigrigat. Kaslaki na baknang anay talimang ijay langit. Iso nga ituloy ko ti tumulong kadagiti marigrigat. Gunggunaan ti apo ti managtulong kadagiti na panglaw, makabasol mo ti mangiruruman kadakwada. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.